La vertu, se corner des fortunes, auditivement, les vocations, l'estime, l'ambition, rase les têtes confrontées, plutôt s'armer contre le sycomore feuilleté et le couteau, dans son armure insensibilisée, dans son armure qui ne résonne sans fausse honte qu'à partir du dernier baiser. Le pirate, celui qui n'a pas de plume au bonnet, celui qui provoque l'aboiement des corbeaux, le pirate, l'ennui, l'ennemi des attentes sous la pluie, le réveil matin à maintien de religieuse, à contenance d'huile, le réveil matin qui fait des copeaux du dormeur et ne lui laisse que le temps de ne pas s'habiller. Des semaines et des mois et des années de semaille, par des chemins qu'on ne touche même pas de la canne, une cervelle sabotée par les germes de mauvaise volonté. On ne pleure pas, et si l'on ne pleure pas, c'est que le feu gâche le plâtre qui maintient le regard dans ses rives, dessèche tout, passe par la porte animale, s'affole. Au-delà du feu, il n'y a pas la cendre. Au-delà de la cendre, il y a le feu. Des édentaires écornés d'athlètes mugissent sous la pluie. Ils réclament aux coquettes des rires, tous les pavés du rire, et des gourmettes de courtoisie pour enchaîner le poncif. La poussière fouille plus avant dans les poches, mais elle n'arrivera qu'après la troue pour célébrer cette vertu qui n'est pas de moi. Au-delà du feu, il n'y a pas la cendre. Au-delà de la cendre, il y a le feu.